Azul fell-awen, azul a Leḥmayan, azul akk, azul i wid i ɣ-iḥemmlen, azul aytmaten, azul a wid i ɣ-d-ittabaɛen irkelli. Oh là là. Donc, azul akk fell-awen. Donc, akken teẓram iḍelli, l'Algérie terbeḥ Cameroun. Donc, c'est normal, terbeḥ, a sidi, mebruk fell-asen. Donc, la JSK algérienne attan terbeḥ, la JSK kabyle sseɣlin-tt. Maɛlic, maɛlic ay atmaten. Axaṭer nekkni ur neḥwaǧ ara. Wigi tura aytmaten, wigi aytmaten tura, iḍelli d acu xeddmen? Supportin, d acu xedmen iḍelli? Supportin taymat-agi, l'Algérie-agi-nsen. Neɣ gma-tneɣ n bessif, ad s-nsemmi. Mbeɛd ass-agi ara ttnaɣen ɣef tcekkart n wuren. Alors, init-iyi-d ma lhant. Nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Nekk d lḥaǧa meḥsub yettwaɣaḍ lḥal, ma tettwaliḍ lɛibad am wigi. Diɣen, ay atmaten, est-ce que yecbeḥ wannect-agi? Ɛedda-k-it. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, ma yella. Wagi ak-qqaren, akka i d-yenna dagi, Mulud Saɛada-agi, yeqqar commencement des travaux au niveau de la mosquée d'Aït Zellal pour la réalisation. Alors, pour la réalisation des sanitaires, des toilettes, ainsi qu'une maison pour l'imam du village. Nnaɣ a Rebbi ma lhant tigi. Donc, réalisation des sanitaires ainsi qu'une maison pour l'imam du village, wagi deg At Zellal. Ẓriɣ ara ma yecbeḥ wannect-agi, neɣ yelha, akka s-iniɣ i warrac n At Zellal. Da, ẓriɣ mačči d kunwi, ẓriɣ belli d ičemɣaren-nni-nwen ahat, qui ont décidé ça. Ma twaliḍ, han ikkes-d ccix lǧameɛ-nni-nsen, ikkes-d i teɛrust. Atan, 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 aha, suqel-d, suqel. Walam-t-id netta yekkes-d ɣef yiman-is, ttesbiḥ deg ufus-is. Kunwi bnut-as axxam, ḥuccet-as-id, agmet-as-id, ḍummet-as. Ternum-as ayen nniḍen diɣen takit. Ccix n taddart-nneɣ. Wellah ma lhant tigi, ay atmaten. Ḥeqq Rebbi ma lhant tigi. Ah, wellah ma lhant tigi. Ad nernu ciṭuḥ n wayen nniḍen. Ugaden i ken-ittkellixen, justement, s wannect-agi, ugad-agi i ken-ittkellixen s leǧwameɛ-agi tbennum, s zzawiyat-agi-nwen arkelli neɣ ẓer nekkini, acu d-tessufuɣem akkagi. Ha-ten ad anda ttkessilen s tkuryas n lɛali, ha-ten. Voilà, une belle voiture. Kun netta wen-iqqar, kunwi ad tafem i lǧennet, ad tafem ccrab i lǧennet, ad tafem tilawin i lǧennet. Netta yerwa-tent di ddunit, yerwa rrbeḥ di ddunit. S wacu? S iṣurdiyen-nwen, ay Iqbayliyen-agi yettamnen s rrexxas-agi i ken-yettkellixen-agi. ماهوش كبير برشا، معناتها نقول لك عندك غنايات حلوين، نرجع لك، عندك غنايات حلوين على الاخر، عندك النشيد الوطني التونسي باللغة الامازيغية اللي هو حاجة تعمل كيف، حاجة تعمل كيف، تو نتفرجوا فيها بعد، انا مخليها هذيك ختام السهرة، ختام السهرة باش نكملوها معاك. هذه مغامرة، انا نراها مغامرة، انت كيفاش تراها؟ ماهيش مغامرة؟ تنجم تقول مغامرة، نشوفها حاجة عادية. نشوف اللي قاعد، كما قلت لي قبيليك، انت مغني engagé، هذاك هو الالتزام. قاعد نقول في حقيقة مغيبة، مفسخة، ما نعرفش، قاعد نحب نوري للتوانسة الهوية متاعهم. كي نحكيو على الهوية رانا نحكيو على عرق، لغة، تاريخ، جغرافيا، تراث مادي ولا مادي، الماكلة متاعنا شنو، اللبسة متاعنا شنو، شكون احنا. هذاك الشيء اللي نحكي فيه. ساعات فما حاجات حقيقة مرة، ماهوش سب ولا كلام خايب ولا حاجة، اللي ما عجبتش برشا ناس. كي نحكي على الاحتلال، الناس اللي جاونا، كي نحكي على الاحتلال الفرنسي ما ننكرش العربي. كي قلت مثلا على عقبة بن نافع، غاصب محتل، اللي الناس تغشت عليها، ما هو إلا غاصب محتل. ما قلتش حاجة نكذب معناها، والناس نجم ترجع للتاريخ. باش تهزنا برشا مواضيع. أنا ما نعرفش هذايا الناس اللي الحاجة أنا راني ما زلت أول حلقة هذه نقدمها. لا، ما هو شوف، فما ناس، خلينا نزيدوا انقلاب آخر. ومن بعد تجي تقول لي عقبة بن نافع غاصب محتل. أي، علاش ما راس راس 10 ملايين؟ باش تحطني راس راس 10 ملايين. خوك. علاه ما نصلحوش التاريخ؟ علاش عقبة بن نافع كي جا ما جاش يرمي علينا في النوار؟ جا هز نساء من هنا للخليفة نتاعو، جا عمل برشا حاجات خايبة. راهو مش هو اللي جاب الإسلام، خاطر فما شكون قبله جا. هذه الحاجات اللي يلزمها تتبين بالقدا. من نقول في حقيقة مرة، ماهوش كلام خايب. باش تفاعل معاه في الحكاية فيما يخص الموضوع هذا. الناس الكل تويكا تسمع بالمحارب كسيلة اللي هو يرجع أمازيغي. كسيلة كان في عهد وقتها في الدولة الأموية قبل ما يموت معاوية بن أبي سفيان، وقت اللي جا لهنا الفتوحات الإسلامية جات لتونس، كان en contact هو والمهاجر أبي دينار، كانوا مع بعضهم وأعطاه العهد، دخل الإسلام وكان شادد البلاصة نتاعو ويحكموا رايضين. وقت اللي توفى معاوية شد اليزيد، اليزيد رجع عقبة بن نافع اللي هو طرد من إفريقيا، نحاه معناتها شو اسمه معاوية بن أبي سفيان ورجعوا اليزيد. وقتها كانوا مع بعضهم راسين في شاشية كيف نقولوا احنا توانسة، وفي الاخر حس اللي فما باش تصير برشا مشاكل، داروا على بعضهم. Donc كسيلة اللي ناس تسخايل كسيلة عربي، كسيلة عمره ما كان عربي، امازيغي. هذا de un. ديهيا الكاهنة، قداش من عام تعاركت الكاهنة والناس هذيك اللي تعرف قصر الجم، قصر الجم تعرف ال partie المكسرة اللي في قصر الجم شكون تكسرها؟ وقت اللي تعاركت هي عبد الملك بن مروان، وقتها تكسرت ال partie هذيك وتبنات بها شو اسمه المدينة العربي نتاع الجم. حاجة أخرى، قعدت متخبية الكاهنة درا قداش من عام، ظهري ثلاثة ولا أربعة باش ما نغلطش العباد، في وسط قصر الجم. وعلاش سمى الجم؟ خاطر في اللغة العربية الجم جاي من الأجم وهو الحصن. فتخبيت. يعطيك الصحة ضياء، يعطيك الصحة. وبعد نرجعوا مع سي فتحي باش Ata di tilivizyu i d-iqqaren tidet, mačči am les chaînes Ziggo-nni n Lezzayer yettfaren belli Bnu Nafeɛ-agi ulac d acu yexdem di tmurt-nneɣ, belli ulac aɛrab en Algérie, belli d imaziɣen akk, la, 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 vous êtes des Arabes, vous êtes des Arabes. La preuve. يتمتعون بالطفلة اللي عمرها سنتين، 3 سنين، 4 سنين. عشان ما ندخل في التمتع بالمفاخذة، خل اشرح لك شنو هو. هذه ضد حقوق الطفل، هذه يعتبر اعتداء جنسي على الطفلة. التمتع بالمفاخذة شنو ذي؟ التمتع بالرضيعة معناته ذي. زين، الرضيعة يعني كم عمرها؟ سنة، سنة ونص، أشهر. يعني هل يعقل، هل يعقل رجل بالغ يمارس الجنس مع طفلة رضيعة؟ وتقولون لي الشريعة الإسلامية أحلت هذه الأمور؟ Ha-t-an anda tetteddum ay Leqbayel. Ma tkemmlem akka s lislam-agi, ha-t-an anda tetteddum. Yelli-k tesɛa ccher, n'importe qui yezmer ad ixdem yes-s ayen i s-iɛeǧben. Ccher, yelha wannect-agi. Yelha wannect-agi a Leqbayel. Ad tebɛet ddin-agi, ad twalim anda ad ken-yawi. Tebɛet, tebɛet, ruḥet ad tuẓumem. Ruḥet ad tuẓumem. Ruḥet, ruḥet ad tuẓumem, ruḥet ad tẓallem, ruḥet. Ad twalim anda ad d-tegrim. La preuve, atan akka wen-sxerben ddunit-nwen, akka wen-sxerben. En 62, uqbel 62, imawlan-nneɣ, xas akken d Iṛumyen, ad s-d-fken un bon, ad iruḥ ad d-yawi awren, baṭel, ad d-yawi awren, ad d-yawi kullec, ulac la chaîne, ulac imennawen. En 2022, bac ad k-id-tawiḍ s tcekkart n wuren, yezmer ad k-id-sfunzren, neɣ ad k-sseɣlin, neɣ ad k-feddxen. Alors, init-iyi-d ma tettavansim ar zdat, neɣ tettavansim en arrière. Ini-yi-d anda tettavansim. Nekk icebbeḥ Rebbi, les années 75 neɣ 62, 62 ɣef ksar axir, 62 ɣef ksar axir, teqra ara la période n Bumedyen arkelli, 62 akkinna, la période Iṛumyen axir, ittumlen. Meqqar ad tesɛuḍ s le bon ad d-tawiḍ. Tesɛuḍ s le bon ar Iṛumyen ad d-tawiḍ ad teččeḍ. Ur tettnaɣeḍ, ur txeddmeḍ la chaîne s 4, 5 swayeɛ, ya Rebbi ma k-id-tṣaḥ, ma tewweḍ-d sselɛa-nni, ur k-ttzeggirren, ur k-sseɣlayen, ur k-ttfeddxen, ur tettnaɣeḍ d wabɛaḍ, ur tettekkseḍ tacekkart i yiwen, ur k-ittekkes tacekkart i yiwen. Kul yiwen ad d-yawi lḥeqq-is, ad d-iruḥ s axxam. Ini-yi-d tura, est-ce que navansi, neɣ nuɣal les années 62 ar deffir, nuɣal akkin, akkin, akkin. Ẓer anda acu tserru. Neɣ ma ẓriɣ amek tura tamurt-agi, ma yella dɣa tḥemmlem aytmaten-agi n bessif, ad tettwalim anda ken-ttawin, ad tettwalim anda wen-rran même tamurt taqbaylit, ulac d acu wen-ǧǧan, ama d leḥbus i warraw-nwen, tiyemmatin akk ttrunt, ama d la Kabylie, twalam amek i ɣ-ttarran, d la poubelle, iɣeẓran qquren, asif qquren, sidi, ad tebnuḍ les toilettes aman ulac. Walaɣ deg yiwet n unnas diɣen takit bnan la douche. Aman ur nesɛin ara, bnan la douche, ruḥen-d inaugurin la douche, a sidi, les présidents, a sidi, lwali, ayen, anda tesɛam aman s usaden n la douche? Anda llan waman-agi? Tesɛam kra ibarrajen? Tesɛam kra, mi ẓriɣ, mačči, je parle pas de la Kabylie. La Kabylie, ur d-qqareɣ les jeunes kabyles, non? Mačči d les jeunes-nni. Mačči d les jeunes, les jeunes msakit ad ttkafaḥen, ad ttekkaren, ṛwan lḥif, ṛwan lmizirya. Ad twalim anda, amek i ɣ-ttcemmiten wigi tura. Donc, acu ixedmen akka d lislam. Win ibɣan, ibɣa. Win ur nebɣi ara, iɛedda-t ṛṛay, akken iqqar Karim. Iɛedda-t ṛṛay. Win ur nebɣi ara, iɛedda-t ṛṛay. Lislam, Remḍan, ddin n Ṛebbi, wigi akk-lli, c'est une catastrophe. C'est le poison n tmurt taqbaylit. D wagi ara ken-yerwin ay Iqbayliyen, d wagi ara ken-yekksen laṣel-nwen, d wagi ara ken-yerren am nutni. Wagi ara ken-yerren am nutni. Wagi ara ken-yerren am nutni, ad ken-rren d imeksawen am nutni. Ay Aqbayli, zeddigeḍ, tesɛiḍ laṣel icbeḥ, tesɛiḍ akal imleḥ. Ay Aqbayli, aki-d. Kečč mačči d aɛrab, kečč mačči d ineslem. Tu n'as rien à voir avec ça. Eg-as nekk ur ɣriɣ ara taɛrabt. Ay d-tiniḍ d ineslem, eg-as nekk d Aqbayli. D Aqbayli, akken ɛeddan Leqbayel-nni zik, jamais ɣran, ɣran cṭuḥ taṛumit, ur ssinen ara akk Ṛebbi taɛrabt-agi. Ssneɣ nekkini, j'ai connu des gens, sɣren-iyi, awal n taɛrabt ur ssinen ara. Amek ad tsemmiḍ i win ineslem? Am muḍarab ur ssineɣ ara. Axaṭer ẓran lislam d acu i ixeddem. Lislam bac ad k-yerr d aɛrab. Mais c'est pas, mačči d ddin, mačči d ddin, d lekdeb, il n'a rien de ddin. Ur yesɛi ara akk ddin. Lislam yebɣa ad k-yerr d aɛrab. C'est tout. Islam تاع هم هم. Ad yečč deg uɛrur-ik, ad k-issum. Mi temmuteḍ ad k-iniɣ amkan-ik i lǧennet. Bon, ad s-iniɣ kan, yiwet n tmeɣnast iḥemmel aṭas, Mira Moknache, elle est championne d'Algérie, deg yiwet la filière akken sportive, la, ma ttuɣ isem-is akkenni. Donc, ad s-iniɣ mebruk, ad s-iniɣ toutes mes félicitations à Mira Moknache, qui est championne d'Algérie, winat-agi. Donc, d-nini daɣen takit arrac-nneɣ akk-nni teẓram arkul, am Lwennas Ḥemzi, acḥal ayagi tura di lḥebs, pour rien du tout. Dɣa nekkini ɣer tawiḍ un jeune, un ingénieur, hein, tawiḍ ɣer lḥebs, mačči ala wagi i yellan. Sufyan, yella Mulud Ǧabellah, yella Maǧid Ɛeggad, wigi akk wwin-ten ɣer lḥebs, ur ẓriɣ ara, jamais walaɣ-ten ukren, jamais walaɣ-ten zenzen la drogue, jamais walaɣ-ten xedmen meḥsub lḥaǧa n diri par rapport ar wigi ata. Par rapport ar wigi, yeɛni, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ, par rapport ar wigi, acu kan i d-afeɣ tura. par rapport ar wigi. هضرنا بعد صلاة العصر، جو صلاوا معنا جماعة في المسجد، يعني هذه اللي ما تخلي حتى حاجة. صلاوا معنا جماعة هنا في الجامع، خرجوا من الجامع، وقفوا عند البونة هذه تاع الجامع، فهمت؟ بداو يبيعوا، احنا مازال ما خرجناش، فهمنا بلي بعد العصر باش نوقفوا هنا. شافوهم الولاد صغار يبيعوا هنا. تسمى يا جماعة، حاب نفهم حاجة برك. راه الأمر هذا خلاص تعدى الحدود، راه دخل البنات، دخل ولادنا، دخل النخبة، طلبة جامعيين يجوا يشروا من هنا من الحي تاعنا. والأكثر من ذلك يا خويا، هاد الناس اللي راهم يبيعوا ما عادوا يحترموا لا أحياء شعبية، لا يحترموا حتى حرمة المسجد، ما عادش يحترم حرمة المسجد. خلاص، غدوة نجيبوه يجي حدا المحراب، يعيد يصرف ويبيعوا حدا المحراب. هذا منكر، رانا خلاص كرهنا. وهذه الحاجة يا تبقى شوف، كل حاجة قاعد سكتونا، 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 لحقت البيت ربي سبحانه رانا نتحملوها، يا لو كان على حساب لحمنا احنا. تجي فينا وما تجيش بالجامع، فهمت؟ كلش، كلش، لا بيت ربي اللي ما تقربوهاش، فهمت؟ ولو كيما بغيتوا نعلنوها حرب، نعلنوها كيما بغيتوا نعلنوها، نعلنوها. حال طوارئ ثاني كيف كيف. كلش، كلش، بيت ربي والو. وما إذا في وسط الجامع نبيعوا فيها المخدرات وحنا ساكتين. اللي انت كيما هاك، الناس كاع على بالها، الناس كل على بالها، جهار النهار. يا خويا يعافونا، سيدي، يقيلونا، روحوا يبعدوا لنا بعيد. Aznuzu n la drogue, d nutni, wagi tura les complices, sûr, hein. Les complices, yettawi ṣurdiyen, kullec. Ulac akk laman deg-sen, ccix, lǧameɛ, ulac akk laman deg-sen. Ad yettɛeggiḍ, yettberriḥ zeɛma, il n'a rien à voir. Ay atmaten, ad d-nernu yiwet lḥaǧa nniḍen qerriḥ. La société étrangère Terramin d tin i iqeblen asaḍuf n 49-51 neɣ la règle de 49-51, imi teǧǧa 16% deg umur-is deg umɣis n Tala Ḥemza i teṛmist tazzayrit Innov akked teṛmist n l'ORGM. Aya d ayen i yeǧǧan adabu n Lezzayer ad d-yefk ttesriḥ akken ad bdun tukksa n rrṣaṣ d uzengiw neɣ le plomb d le zinc deg umɣiz-agi n Tala Ḥemza. Ad d-nesmekti d akken amɣiz-agi d win ad iɣummen azal n 125 des kilomètres carrés. Daɣen ayen ad d-yettwakksen di tmurt d ayen ad d-yawin aṭas n lehlakat i wazal n 49000 n yimezdaɣ i yellan di temnaḍt-agi. Aṭas n lehlakat, ladɣa les cancers, d ayen daɣen iwumi neqqar les mutations génétiques. Imi akked rrṣaṣ akked uzengiw neɣ akked le zinc akked le plomb i ara d-yettwakksen, llan daɣen ayen iwumi neqqar les éléments radioactifs. Tamdint n Bgayet d tin i ibeɛden azal n 7 kilumitren, imi d nettat daɣen ur yettslaken ara si lemḍerra n umɣiz-agi. Azul fell-awen. Ha-tt-a lmina n Lwad Amiẓur, Tala Ḥemza. Ha-tt-an, ay mmaṭin, Tala Ḥemza, deg iɣeẓra anda llant tbettiyin-ayi. Lwad Amiẓur, amkan-ayi ɣɣaren-as Ibezɣicin. Ibezɣicin, d ay bɣan ad ldin lmina, ha-t-an anda ara ɛellen luzin. Ha-t-an, ay mmaṭin, winna akked luzin merra ara ɛellen. Premier barrage-nsen, ad t-ɛellen deg iɣeẓra-yini deg tama-ya. Ha-t-an luzin, amkan n luzin, din ara ɛellen luzin. Win ara ihudden ad ɛellen luzin. D ubarrage, ata ubarrage-nni deg iɣeẓra i wadda, d ay ara yili ubarrage-nni. Ha-tt-a taddart, ha-tt-a. Daya akka d Lwad Amiẓur. Ad ndili Zemmura ilkel, Lwad Amiẓur akka ilkel, Lwad Amiẓur deg iɣeẓra-yini. Akka, dinna, d Izɣayen. Tala Ḥemza, d Zemmura-yin ara ɛellen ad fellqen ilkel wayi, ad ɛellen d luzin. Ha-t-aya. Cuf tura anda ɛellen tibettiyin, WMZ-ayi anda awten tibettiyin, cici. Anta dayi, anta dayi deg Mduna wadda les bacs, anda i ttbinen. Ttbinen dinna, ha-t-an. Anta ya tibettiyin-nni, daya anta dawi mliḥ. Les bacs-nni teẓram. Ahlay. Anta i dayini. Anta dagi, les bacs-nni, ahlaya. Ǧǧan kullec akken WMZ-ayin, deg lɛaṣima n lɛalem, d acu bɣan ad xedmen i lkeldayi n Zemmura d wakalat-ayini, ha-t-aya. Ha-t-aya, amek i xedmen, ihudden akken lḥala-dayi, wayagi d azemmur, tigrurin, ihudden, cic, wayagi d azemmur, ha. Ha-t-aya. Ẓriɣ ara d acu i, amek ara xedmen tura dayi. Cuf taddart-iw. Taddart n Yezɣayen, ha-tt. Taddart n Yezɣayen, taddart annect-ilatt, cic, ha-tt taddart. Ha, d lbaṭimat dayi, lbaṭimat leḥwari am tidak dinna, cic, cic. Wayi ilkel ad t-ɛellen d luzin, cic, cic. Ad t-ɛellen d luzin merra, ha. Wayenna yettabaɛ Izɣayen, dayini yettabaɛ Ibezɣicen. Anda llant tmettiyin-agi? Lwada Mizo. Voilà, qerriḥ lḥal ay Ibgaytiwen, qerriḥ lḥal ay Iqbayliyen, anda ma tellam, solidaire avec Bgayet. Ilaq ad nqerɛet ccɣel-agi, nekkni aql-aɣ nehder-d, nenna-d, kunwi wigad yellan dinna, ça vous coûte rien, hein, des rassemblements imeqqranen, faut empêcher ccɣel-agi, parce que wigi, d acu ten-iɛeǧben, les ressources i yellan di lqaɛa-nneɣ, d ayen sen-iɛeǧben. D aya, wamma keččini temmuteḍ neɣ thelkeḍ neɣ la preuve tettwaliḍ. Asmi yella lcovid yeǧhed, ugin même ad nceggeɛ ayen ilaqen i tmurt taqbaylit. Qqaren ad nawi nnefs. Ur ken-ḥmilen ara wagi. Aytmaten-nwen n bessif, gma-k n bessif mačči d gma-k. Jamais. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. J'espère ur ɛeṭṭleɣ ara fell-awen. Tanemmirt, ad ken-iḥudd Rebbi. Leɛraka ad d-nniɣ fukken yergazen. Tanemmirt-nwen.